Oh, photo d'école ratée, texte de Deborah Deason et illustration de Dan Sandrat. J'adore les illustrations de Dan Sandrat. He's one of my favorite illustrators. So, this is called Picture Day. But do you think it's a good picture day? Let's find out. Photo d'école ratée. Regarde les visages. How are you going to pose for your picture à l'école? Je me prépare depuis des mois. Ce sera l'année de la photo d'école parfaite. Mais parfois, les choses ne se passe pas comme prévu. La journée commence par une tignasse indomptable. Pièce à conviction A, vue de face. Pièce à conviction B, vue de profil. Regarde les cheveux. Ouh! Pièce à conviction D, la réaction de mon frère en voyant mes cheveux. That's what brother says when he sees my hair. Ensuite, je perds beaucoup de temps à chercher ma chemise préférée. Je finis par la trouver au fond du panier de la ligne sale. Tu trouves peut-être qu'elle est tachée. Tu trouves peut-être qu'elle est vas-y. Tu trouves peut-être qu'elle sent mauvais. Tu n'as pas tort. Found your favorite shirt at the bottom of the laundry hamper. Is it clean? Je pense pas. Pour déjeuner, il y a des crêpes. Photo d'école. C'est une tradition familiale. Cette année, au programme des festivités, un petit dégât de sirop. Ou plutôt, un gros dégât de sirop qui survient au moment précis où l'autobus arrive. Je crois qu'une nouvelle tradition familiale est née. I think a new family tradition's just occurred. The day's not going well. Dans l'autobus, j'ai des petits ennuis. Ou plutôt, un gros ennui. Le chauffeur me fait asseoir derrière lui pour le reste du trajet. Oh, not having a good day. Quand j'arrive à l'école, mon visage du jour de la photo affiche un rictus renfrogné. En classe, Madame Simard ramasse nos bons de commande. Penses-tu que ma mère a coché vers émeraude pour le fond de ma photo? Ou encore, bleu, pervenche ou bien violet parme? Mais non, encore une fois, parmi tous les arrière-plans du monde, maman a choisi le super soporifique gris traditionnel. Personne d'autre n'a coché le gris traditionnel. So, the behind, which, what does mom want? Your family had to choose what color backdrop. He wanted something special, but nope, he got just plain gris. Je suis le seul, et c'est justement la seule couleur au monde qui fait disparaître ma chemise préférée, sauf les taches et les piles et les plis. Ensuite, l'enseignante nous dit de nous exercer à sourire pour la photo. Personnellement, je pense qu'il manque un petit quelque chose pour être dans l'ambiance photo. Oups, je vais mettre des ennuis encore une fois. Are you practicing your smile? Heureusement, je reviens en classe à temps pour le cours d'art visuel. Dans ce cours, on utilise beaucoup de peinture. Du moins, c'est mon cas. Paint everywhere.
C'est enfin l'heure de se mettre en rang pour la photo. Ned, qui est devant moi, reçoit le dernier pain gratuit. He got the last free comb. Je regarde mes camarades sourire pour le photographe. J'ai mal au ventre chaque fois qu'ils disent « Brie! » Je déteste le fromage. Rien que d'y penser, je deviens vert. So, he hates cheese, brie. So, instead of saying cheese, en français, on dit brie, because it makes a fun smile face. And he's saying that he hates cheese. So, he hates it so much that when he thinks about it, he turns green. Et juste quand mon visage prend une horrible teinte vert, petit pois, c'est mon tour. Just as my face turns green, it's my turn. Je m'avance. Je m'assois sur le tabouret. Il est dur comme une roche. Il fait froid comme un iceberg. Une seconde, dit le photographe en tripotant les boutons de l'appareil. Pendant que j'attends, tout ce qui s'est passé aujourd'hui me revient à l'esprit. Les dégâts dégoulinants. Les bévues et les bêtises. À partir du moment où je me suis levée, tout s'est déroulé. Parfaitement! Encore mieux que prévu. Cette année, je vais enfin avoir une photo d'école parfaite. C'est alors que j'entends clic! Et un éclair tous mes efforts. Mes cheveux parfaitement ébouriffés, ma chemise parfaitement froissée, mon visage parfaitement barbouillé, mon expression parfaitement fâchée, mon arrière-plan parfaitement délavé et mes taches parfaitement colorées, mon teint parfaitement brouillé. Gaspillé, gâché sa beauté dans un moment de faiblesse à cause un sourire imperfu. Maman dit que c'est la meilleure photo de ma vie. Mom said it's the favorite picture and the best one of his life. Attends qu'elle voit celle de l'an prochain. Will she see next year's picture? Oh, c'est drôle. J'adore les illustrations. His face is so expressive. Oh, j'adore ce livre. If you can find, I've got some other really good stories, pardon sans tête, that I will read to you this year. Okay, mes amis, j'adore ce livre. Can't wait to see you for your picture day. Okay, au revoir, mes amis. Oh, I won't get to see mes amis de Agnes Davidson, but I'm sure your photos will be wonderful. And don't forget to share them with Mademoiselle Jory. Okay? Au revoir!